Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd. Alhamdulillah kita lanjutkan kajian kitab Umdatul Ahkam min kalami khairil anam karya al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu taala. Kita masih di Kitabus Shalah, akan masuk di bab Sunan Ar-Ratibah. Sunnah-sunnah yang ikut di solat-solat wajib. Kata beliau rahimallahu ta'ala babu sunanir ratibati wa ta'kidi raq'atai sunnatil fajri wa fadliha. Bab sunnah-sunnah ratibah. Ratib itu yang datang sebelum atau setelah sesuatu. Ratib itu yang datang sebelum atau setelah sesuatu yang rutin begitu. Itu ratib. Maka yang disebut itu gaji seorang kalau sudah gaji tetap dibilang ratib. Paham kan? Iya, ada PNS punya gaji misalnya, itu dibilang ratib. Gaji bulanannya yang tetap. Nah, ini sunnah-sunnah yang tetap. Dan takkid dan kuatnya maksudnya lebih dari sekedar sunnah yang biasa, 2 rakaat sunnah fajar dan keutamaannya. Nah, di sini beliau akan sebutkan sholat sunnah yang rutin dianjurkan. Kata beliau an Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma qala shallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam raka'atain qabla adh-dhuhr wa raka'ataini ba'daha wa raka'ataini ba'dal jum'ah wa raka'ataini ba'dal maghrib wa raka'ataini ba'dal isya. Wa fi lafdhin fa ammal maghrib wal isya wal fajr wal jum'ah fa fi baitihi. Wa fi lafdhin lil Bukhari anna bin Umar qala haddathatni Hafsah anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli sajdataini khafifataini ba'da ma yatlu'ul fajr. Wa kanat sa'atan la adkhulu 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fiha. Ini yang beliau sampaikan terkait dengan sholat sunnah ratibah di hadits yang pertama. Kata beliau dari Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu beliau berkata, saya sholat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelahnya, 2 rakaat setelah Jumat, 2 rakaat setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya. Berarti ini kurang, yang tidak disebutkan hanya kurang 2 rakaat fajar. Ya, 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur. Kemudian ditambah kalau bukan zuhur itu Jumat, 2 rakaat setelah Jumat. 2 rakaat setelah maghrib. Karena tidak ada sunnah ratibah sebelum maghrib. Tapi siapa yang mau sholat, sholat. Kata Nabi, sallu qoblal maghrib, sallu qoblal maghrib, sallu qoblal maghrib. Liman sya'a. Sholatlah sebelum maghrib, sholatlah sebelum maghrib, sholatlah sebelum maghrib bagi yang mau. Bagi yang mau. Tapi yang ratib itu setelah maghrib. Wa raka'atain ba'dal isya. 2 rakaat setelah isya. Sebelum isya ada juga. Kan ada antara adzan dan iqamah. Antara adzan dan iqamat kan ada sholat sunnah. Tapi yang ratib adalah setelahnya. Dalam lafaz dikatakan wa ammal maghrib wal isya wal fajar wal jum'ah fa fi baitihi. Adapun 2 rakaat tadi setelah maghrib, 2 rakaat setelah isya, 2 rakaat sebelum fajar, 2 rakaat setelah Jumat, beliau biasa lakukan di rumah. Biasa beliau lakukan di rumahnya. Dalam lafaz Imam Al-Bukhari dikatakan bahwasanya Ibnu Umar berkata, Hafsah bercerita kepadaku. Hafsah ini istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, kakaknya Abdullah bin Umar. Ya. Kakaknya Abdullah bin Umar, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Dia bercerita anak Nabi SAW yusalli sajadataini khafifatain. Bahwa Nabi SAW sholat 2 sujud ringan. Maksudnya 2 rakaat ringan. Ba'da mayatlu'ul fajar. Setelah terbit fajar. Ini keterangan untuk sholat 2 rakaat sebelum fajar. Maksudnya sebelum sholat subuh. Bukan sebelum terbit fajar. Paham? Jadi 2 rakaat yang nanti disebutkan 2 rakaat sebelum subuh, sebelum fajar, itu maksudnya 2 rakaat setelah terbit fajar, sebelum sholat fajar. Sebelum sholat subuh. Sebelum sholat subuh, itu yang diinginkan. Adalah Nabi SAW sholat 2 rakaat ringan. Karena sangat ringan. Rakaat pertama kan baca Al-Fatihah dan Al-Kafirun. Rakaat kedua baca Al-Fatihah dan Al-Ikhlas. Setelah terbit fajar. Dan itu adalah jam yang saya tidak masuk kepada Nabi SAW padanya. Ini jelas. Kemudian di hadis berikutnya. An Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Qalat. Lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala syai'in minan nawafil asyadda ta'ahudan minhu ala raq'atil fajr. Wa fi lafdin li muslimin raq'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Ini sangat dianjurkannya sholat 2 rakaat sebelum sholat subuh. Kata beliau dari Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, beliau berkata Nabi SAW tidaklah di atas sesuatu dari sholat sunnah yang lebih beliau jaga daripada 2 rakaat fajar. Tahu 2 rakaat fajar tadi ya? 2 rakaat setelah terbitnya fajar. Sebelum sholat subuh. Dalam lafaz Imam Muslim, kata Nabi SAW, 2 rakaat fajar itu lebih baik daripada dunia dan apa yang ada di dalamnya. Maksudnya dunia dan seisinya. Ini keutamaan sholat 2 rakaat sebelum sholat subuh. Anda rasa hadisnya sangat jelas sekali terkait dengan hal tersebut. Kemudian kata beliau babul adzan wal iqamah. Bab terkait dengan adzan dan qomat. Ya ini beliau bahas sebelum masuk pembahasan sholat. Karena namanya dalam sholat itu kan ada syariat adzan dan syariat iqamah. Ya, adzan itu adalah mengumumkan masuknya waktu. Sementara iqamah mengumumkan kalau sholat sudah mau dilaksanakan. Iya, jadi beda. Adzan pengumuman masuk waktu. Sementara qomat pengumuman kalau sholat mau ditegakkan. Sudah mau ditegakkan. Beliau akan sebutkan di sini terkait dengan adzan, hadits-haditsnya. Kata beliau Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu qala Umira Bilal ayyashfal adzan wa yutirul iqamah. Kata beliau dari Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, Bilal diperintahkan untuk menggenapkan adzan dan mengganjilkan iqamah. Jadi lafaz adzan itu genap-genap. Sementara lafaz iqamah ganjil-ganjil. Kecuali qad qamatis shalah 2 kali dia genap. Lafaz adzan serba 2. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayalas shalah, hayalas shalah, hayalal falah, hayalal falah. Kan begitu. Semuanya genap. 2-2. Sementara lafaz iqamat ganjil. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kan begitu. Hayalas shalah, hayalal falah. Qad qamatis shalah, hanya itu saja. Qad qamatis shalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ganjil. Ganjil. Ini gampang. Ini mudah dipahami. Jadi adzan lafaznya itu genap-genap. Sementara iqamah lafaznya adalah ganjil-ganjil. Kemudian beliau berkata berikutnya. An Abi Juhaifah
Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i dari Abu Juhaifa. Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i beliau berkata, ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi kubbatin lahu hamra min adam. Fakharaja Bilal biwadu'in. Fakharaja Bilal biwadu'in min nadihin famin nadihin wa na'il. Fakharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi hullatun hamra. Ka'anni andur ila bayadi saqaihi. Qala fatawadda'a wa adzana Bilal. Qala faja'altu atatabba'u fahu hahuna wa hahuna yaqulu yaminan wa shimala. Hayal as-salah, hayal al-falah. Thumma rukizat lahu anazah. Fataqaddama wa sallat dhuhr raka'ataini. Thumma lam yazal yusalli raka'ataini hatta raja'a ilal Madinah. Kata Nabi, kata beliau dari Abu Juhaifah. Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i. Beliau berkata, saya mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kubbatin lahu hamra min adam. Beliau lagi berada di kubbah. Berada di tenda. Kan ini di safar. Di perjalanan. Beliau lagi berada di tenda. Hamra yang warna merah. Min adam. Yang terbuat dari kulit. Qala faqaraja Bilal biwadu. Maka beliau lanjut bercerita. Bilal keluar biwadu. Membawa air wudu. Karena di fathah. Famin nadihin wa na'in. Maka ada yang berwudu dengan bekas air wudu Nabi SAW. Dan ada juga yang berwudu dengan bekas air wudu yang lainnya. Juga bekas air wudu dari Nabi SAW. Maksudnya ada yang nadih. Nadih itu yang menuangkan, ada yang nail mengambil. Maksudnya ada yang menuangkan dari tangannya, kemudian juga ada yang mengambil dari tangannya juga lagi. Bersambung. Iya. Ini karena airnya itu bertambah dengan wudunya Nabi SAW. Jadi Nabi berwudu, dari Nabi keluar air wudu. Ini dipakai berdalil oleh para ulama. Bolehnya berwudu dengan air mustakmal. Air bekas pakai orang. Iya. Selama itu masih suci, tidak najis. Fakharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi hullatun hamra. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar. Beliau memakai pakaian merah. Ini hadis menunjukkan boleh pakai pakaian merah. Ka'anni anzuru ila bayadi saqain. Seakan-akan saya bisa melihat putihnya kedua betis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang menunjukkan bahwa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kalau berpakaian tidak isbal. Tidak isbal. Dan beliau itu kalau berpakaian itu setengah betis pakaiannya. Itu kebiasaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setengah betis. Makanya dilihat betis beliau Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala fatawadda wa adzana Bilal. Beliau berwudu dan adzan Bilal. Bilal adzan. Maka beliau berkata, saya pun mengikuti mulutnya ke sini dan ke sana. Yaitu ke kiri dan ke kanan. Mengucapkan hayal as-salah, hayal al-falah. Ini sunnah dalam adzan.
Ini yang mau disampaikan. Pertama tentunya syariat adzan walaupun itu di safar. Dan ini disyariatkan walaupun di safar. Ini Nabi sedang safar. Dan ketika adzan itu sunnah ke kiri dan ke kanan ketika mengucapkan hayal shalah, hayal falah. Hanya saja tujuan daripada sunnah ini kan supaya suaranya tersebar. Supaya suaranya tersebar. Maka sekarang ini sudah diwakilkan oleh pembesar suara. Kalau kita ke kiri dan ke kanan maka akan jauh kita dari mic-nya. Maka sunnah ini tidak disunnahkan karena tidak ada ilahnya, tidak ada sebabnya. Sebab ke kiri dan ke kanan supaya suara itu ke kiri, ke kanan. Sekarang sudah ada ya mic corongnya ke kiri dan ke kanan. Sehingga tidak disunnahkan lagi. Kecuali mic-nya akan ikuti kita, suaranya tidak akan bergeser. Dan ke kiri dan ke kanan boleh. Tumarukizat kemudian ditancapkan untuk belu anazah, tongkat. Maka Nabi maju, maka sholat duhur 2 rakaat. Maka terus menerus belu sholat 2 rakaat sampai kembali ke Madinah. Ini terkait dengan safar. Ketika seorang safar, maka berlaku jamak qashar sampai kembali ke kampung. Berlaku jamak qashar sampai kembali ke kampung. Dia bilang terus belu sholat 2 rakaat sampai kembali ke Madinah. Sampai kembali ke Madinah. Jadi kembali ke tempat tinggal baru belu sholat sempurna. Kemudian beliau berkata lagi berikutnya. An Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qol inna bilalan yu'adzinu bilail fakulu washrabu hatta yu'adzin ibnu ummi maktum. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu beliau berkata dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda sesungguhnya Bilal adzan ketika masih malam belum masuk sholat subuh. Maka makan dan minumlah kalau kalian mau berpuasa sampai Ibnu Ummi Maktum adzan. Ini menunjukkan bahwa di sholat subuh ada 2 kali adzan. Ada adzan pertama dan ada adzan kedua. Paham kan? Nah, ketika adzan pertama itu masih boleh makan, masih boleh minum. Dan nanti kita berhenti dari makan dan minum kalau sudah adzan. Kalau adzan kedua adzan subuh. Adzan subuh. Ini yang disebutkan mudah sekali pembahasannya. Ya, di sholat subuh berbeda dengan sholat yang lain. Di sholat subuh berbeda dengan sholat yang lain. Iya. Terkait dengan azannya. Kemudian hadis terakhir. Kata beliau Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu qol qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza sami'tumul muadzin faqulu mithla ma yaqul. Ini penutupnya. Kata beliau dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila kalian mendengar muadzin maka ucapkanlah seperti yang dia ucapkan. Apabila kalian mendengar muadzin adzan maka ucapkanlah seperti yang dia ucapkan. Ini sunnahnya menjawab adzan. Ketika dia bilang Allahu Akbar, kita bilang seperti itu. Sampai selesai. Kecuali nanti al-hayy alatain kita ucapkan la haula wala quwata illa billah. Itu ketika dia bilang hayalas shalah, hayalas shalah, hayalal falah, hayalal falah, maka kita ucapkan la haula wala quwata illa billah. Di situ saja. Bahkan kata para ulama kalau dia bilang as-salatu khairum minan naum, maka as-salatu khairum minan naum juga.
Karena tidak ada yang dikecualikan oleh Nabi SAW kecuali yang itu saja. Kecuali halas sholat sama hayal al-falah. Iya. Dan sunnah kita berdoa setelahnya. Ketika kita mendengar adzan. Doa ini untuk yang mendengar adzan. Bukan yang adzan. Karena lafaz dalam riwayat Imam belum tidak sebutkan. Karena bukan riwayat Bukhari Muslim. Dia hanya riwayat Bukhari. Kan syarat beliau di sini kan Bukhari Muslim. Dalam riwayat Bukhari dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu Rasulullah SAW bersabda, "Man qala hina yasma'un nida." Siapa yang berkata ketika dia mendengar adzan. Jadi semua yang terkait dengan menjawab itu adalah bagi yang mendengar, bukan muadzin. Muadzin tidak ada sunnah setelahnya dia berdoa dengan doa adzan. Ini yang berdoa ini yang mendengar. Yang mendengar. Dia berdoa, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilatal wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ini sampai di situ. Adapun lafaz innaka la tuqliful mi'at itu lafaz keluar dari sahih, dia riwayat yang syadz dhaif. Kata Nabi siapa yang mengatakan ini halat lahu syafaati yaumal qiyamah, maka akan halal untuknya syafaatku pada hari kiamat. Syafaatku pada hari kiamat. Ini doa bagi yang mendengar adzan. Doa bagi yang mendengar adzan. Alhamdulillah setelah itu beliau akan masuk di bab menghadap kiblat. InsyaAllah kita baca besok menghadap kiblat dan terkait dengan bab shaf. Iya, bab tentang shaf dalam sholat. Kita cukupkan dulu. Alhamdulillah.